Ya, lelang pagi ini lelang yang ke-47 tanggal 10 bulan 9 2017. Lelangnya adalah hijau satu pasang, kacer satu pasang, lovebird satu pasang produktif, dan throttle ring trah MBRK. Empat pasang burung yang berbeda silahkan dibid mulai dari kelipatan 100.000 mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang hari ini. Ya, ini adalah penampakannya. Waktunya sangat lama sekali. 4 pasang, yaitu mulai dari cucak hijau sepasang, kacer sepasang, lovebird sepasang, dan murai throttle satu pasang. Siap, Mas? Ya, ini adalah penampakan burungnya. Siap dimasukin ke kandang, Mas. Ya, satu pasang kacer, satu pasang cucak hijau, satu pasang lovebird, dan satu pasang throttle murai dari Geraha MBRK ring. Ini adalah penampakan burungnya. Bisa disimak. Nah, ini untuk kacernya, untuk cucak hijaunya, untuk lovebirdnya, dan untuk murai throttle-nya. Oke, Mas, jempolnya, Mas. Sip.